Ngako konke ukuphungula kwangoko, xa unokuphungula umthwalo emthini kungakuninzi okulungileyo. Xa uthabatha ixesha elide ukuphungula, nokulungileyo kuba kuncinci. Ukuphindaphindana kweseli kwenzeka kwiintsuku zokuqala eziyi-40 zobomi besiqhamo. Ukususela xa ublome ngokupheleleyo kuqhubeke iintsuku eziyi-40. Ngoko ke, imeko elungileyo kukugqiba ukuphungula phambi kokuphindaphindana kweseli. Ukuba umthwalo weziqhamo uphungulwe xeshikweni iiseli ziphindaphindana, esinye isiqhamo esishiyekayo sikhula iseli ngakumbi. Emva kokuphindaphindana kweseli, ukuphungula kunyusa ubukhulu beseli nganye. Ukuphungula kwenzelwa ukuphuhlisa ubukhulu beziqhamo ezishiyekileyo nokukhusela okunye ukuthwala. Ukuba siyeka iziqhamo ezininzi emthini kulo nyaka, uya kuphumla kunyaka ozayo uthwale kancinane. Makhe sijonge ipesika nee-nectarines kuqala. Kuneendlela ezikhoyo ezifumanekayo ukuchazela amafama indlela ekuyiyo yokuthwalisa umthi weentlobo ezohlukileyo zeentlobo zepesika nee-nectarines. Ibalwa ngokwepesika kwisentimitha ekumqolo wesebe lidla ngokuba phakathi kwe-6 ukuya kwi-15 yeziqhamo kumqolo welo sebe. Ngoko umntu ushiya inani elaneleyo leziqhamo emthini asuse ezinye. Kwenye intlobo zepesika nee-nectarines kuphungulwa amablomu. Ubuninzi bomsebenzi wokuphungula kwipesika nakwi-apricot kwenziwa ngezandla. Iipesika nee-nectarines zithwala kwisetyana elinonyaka kuphela. Xa uwaqaphele amasetyana athwalayo, ushiya iziqhamo ezintathu kwisebe elide kakhulu. Iziqhamo ezimbini kwisebe elinye elithwalayo, isiqhamo esinye kwisebe elifutshane kakhulu elithwalayo liyasuswa tu. Soloko ugcina ezo ziqhamo zinkulu esebeni. Akukho zikhemikhali zisetyenziswayo ekuphunguleni ipesika nee-nectarines. Ngoku masiye kwiprima. Akwenziwa ukuphungula kwamablomu. Ezinye zeentlobo zeprima ziyaziphungulwa ngokwazo, ezinye zifuna ukuphungulwa kakhulu. Kwakhona, xa kuphungulwe ngexesha kubhetele. Kwakhona, inani leziqhamo lixhomekeka kwinani leziqhamo esebeni lonke. Uya kuba neziqhamo ezininzi eziphuma kwisicuku esinye samablomu. Injongo kukushiya isiqhamo sibe sinye kwisicuku. Kwiziqhamo ezithwala ngamandla, iziqhamo zivulelwa izithuba ezingange-6 ukuya ku-10 cm. Nangona kwiziqhamo ezinobukhulu kungadingeki kakhulu, oko njenge-Songold neLetitia. Kuzo umntu uphungula isicuku aqinisekise ukuba iziqhamo ziyajinga. Xa ziphungulwa kwangoko iprima kuba bhetele. Gcina iziqhamo ezinekhwaliti ebhetele. Gcina iziqhamo ezikhulu, uvule izithuba ukuze ufumane inani elifunekayo ngokweresipi yokuphungula. Ukuphungulwa kwe-apricot kuyafana nepesika nee-nectarines, kodwa yenziwa kamva yona. I-apricot idla ngokuba nokuwa ku-Okthobha noNovemba, kwindawo apho imithi ibinganikwanga zondlo ngokwaneleyo okanye umthi uve ngathi kongezelelweyo kuwo. Ngoko ke awufuni kuphungula phambi kokuba okwakuzwela kungenzeki. Ulinda iziqhamo zifikelele ubukhulu obuyi-20 mm. Phungula ngokwerekhodi lwezityalo zakho. Ukuba ufuna i-30 yetoni kwihektare kwaye unewaka lemithi kwihektare, kufanele ushiye iziqhamo eziyi-330 kumthi ngamnye. Xa usebenzisa olwaa hlobo lokhuseleko lwe-10 pesenti, iya kuba phakathi kwe-350 no-400 yeziqhamo kumthi ngamnye. Ukuphungulwa kwe-apricot kufanele kugqitywe phambi kokuqina kwepete. Ngoko nangoko emva kokuqina kwepete kwiziqhamo eziqinileyo, ukuphindaphindana kweseli kuyema. Imakhenikhi yokuphungula yoomatshini ivavanywa eMzantsi Afrika. Isebenza kakuhle kwiziqhamo ezikhuliswe luxhaswe ngodonga. Awunakuba nazo kwimithi nje yaye naphantsi ibhoridi yakho kufanele ibe flethi ukwenzela amatshini ukwazi ukuhamba kakuhle. Into elungileyo ngokusebenzisa oomatshini ekuphunguleni kukuba iziqhamo ziba nkulu ukuya ku-10 pesenti, ukuphungula kukamsinya kwaye kwenziwa kwangethuba, yaye nomsebenzi wonga kangange-60 pesenti. Oomatshini bokuphungula bangasetyenziswa kwiprima, ipesika nakwii-nectarines. Kuko konke ukuphungula kwiziqhamo eziqinileyo, into ebalulekileyo kukugcina iziqhamo ezinkulu. Akukhathalisekile ukuba zihleli phi emthini, isiqhamo esikhulu sihlala sisikhulu. Ngoko ke susa iziqhamo ezincinci ushiye ezinkulu emthini.